Kardom Karbi Anglong arat do-an aphrangsi All India 24x7 News kelang do-an arat aphan nangtum suri kardom pari. Neli ke non kedo lake Lakhai 26 Duarbagori constituency si do, neli non news karjap nangkok ma tangte kedamtang non nithom aphrang lo, Chinghon Amuso bangso constituency voi jui pulo, lasi alangtum pini an chora aphrang pulo. Neli labangso arni le neli alangtum labangso news kepaklang, mate nangtum aphan ahongjai kevan do kali. Ila non neli kevang abang ke alangtum keboi det, keboi thektik aphuthak neli vangji pu. Lasi kedamtang Duarbagori MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, alangphan neli labangso alam neli paklang. Lasi labangso adim alangtum akesung aphuthak kedo ahem arit neli nangtum aphan paklang. Konat ko-an si alangtum kopilo ma. Itum Karbi kali, alanglitum ke Adivasi, alangtum ke, alangli men ke, alangli Jokdo Karbi konlo, lasi neli nangtum paklang konat. Neli ke select paklang konat. Alangtum kedo ahem iklo la. Alangtum ladak abang ke chubu iklo la. Nangtum theklong. Lake sok iklo. Nangtum la theklonglo. Dak masi sok chubu iklo. Lapen nangtum theklonglo yo. Rak laplo. Lapen anparta mela arpong, nangtum theklonglo. Arpong. Lapen nangtum kesang adim mate ajo mek kejang adim ke dak lo. Alangtum lahenlo. Nangtum lapuson penang la kesung do. Lasi lapuson athaksi dak arat atum ke-ongdung, dak amondoli atum, lapen hala kaprek kaprek atum pen si alangtum hala kecho kejun kadokave sang ahin tame kapon lo. Si la henlo alangphan neli arjupon lang. আপোনাৰ ৰাতি আপোনাৰ ঘৰত থকাটো এইটোহে হয় ন? এইটোৱে হয়। অ, আপোনালোকৰ ইয়াতে থাকে? ইয়াতে থাকে। অ, আচ্ছা, আপোনালোকৰ মানে বিষয়ে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, মাটিটো নিজৰে হয় ন? নিজৰে। অ, নিজৰে হয় ন? আচ্ছা, ল'ৰা ছোৱালী কেনেকে? কেইজন? চাৰিটা আছিলে, ঢুকালে। অ, একজনটো ঢুকালে ন? তিনিটা। অ, তিনিটা আছিলে ন? তিনিটা। এতিয়া আপোনাৰ বৰ্তমান কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো দুৱাৰবগৰী 26 কনষ্টিটুৱেঞ্চিতে থাকে। আপোনাৰ education EM Richard Tokbi তেখেতৰ লগতে থাকে ন? অ। এটা বিষয় আপোনাৰতো সহায় বিচাৰিম আৰু। যাতে অলপ মানে ঘৰ দুৱাৰটো অলপ ঠিক কৰি দিব লাগে, মানে বিচাৰিছিলোঁ। Si alangtum pen ilitum arjupon longlo, alangtum akesung abang nanglo, Karbi Anglong Autonomous Council kekarli pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen alangli dak MAC lo, Education EM Richard Tokbi alangli ahin pen sitame khirap nangpale asonte, pusi alangtum ahin pen, alangtum akesung akeboi ke neli nangtum aphan thanjoklo, la ahem ari nangtum aphan paklanglo, nangtum theklonglo, kelang pen tame nangtum chinipo. Lasi nangtum kadokave kelang do-an alangtum aphan neli choro party lo nangkelang do-an apot, lasi kadokave arat aphan tame lamthe lang si nangtum aphan thanjoklo, mo kevang lang nangtum aphan paklang ponpo, kardom.